Tervitus Vabaerakonna stuudiost. Alustame taas ühte intervjuud ja seekord on mul vestluspartneriks erakonna aseesimees Jaanus Ojangu. Tere ja tänud kutsumast ja rõõm on näha, et meil siis lõpuks on ka see stuudio käima läinud, nii et jõudu Märt. Ja oleme võtnud seekord teemaks arutada Vabaerakonna esinduskogu otsuse valimisliitudes kandideerimise kohta ja ka pikalt üleval oleva kahetooliseaduse ehk poliitpartluse. No kõigil on see juba enam-vähem teada, et Vabaerakond ise oma nime all ei kandideeri, küll aga meie liikmed osalevad valimisliitude koosseisudes ja see oli üks alustest, millega Vabaerakond ka kokku tuli, et Vabaerakonna põhiülesanne on teha riiklikku poliitikat, aga kohalik poliitika jääb ikkagi kohalike inimeste enda teha ja see ei pea olema erakondlik poliitika. Ja selle elluviimiseks meil ongi ühine otsus esinduskogust, et nendel valimistel ja loodetavasti ka kõigil järgmistel kohalikel valimistel me osaleme valimisliitude koosseisus, et ajada kohalikku asja. Kuidas sulle tundub, et kas Vabaerakonna otsus tol hetkel oli uuenduslik ja mis valimisliitude seis üldse täna Eesti maastikul on? Ja ma arvan, et see otsus tulebki vaadata nüüd kahest aspektist. Esimene aspekt on see, et nagu ma juba ütlesin, et õige on erakondlust kohalikust juhtimisest välja viia. See oli meie poliitiline otsus ja ma arvan, et see on ka väga õige otsus. Küsimus on ainult see, et kui hästi me oleme suutnud seda nii valijatele kui ka oma partneritele ja konkurentidele selgitada, et teine aspekt ongi see, et seda võetakse järgmiste Riigikogu valimiste ühe vahefinišina. Meie seda nii ei võta, aga need, kes seda sellisena võtavad, arvavad, et me oleme nüüd nagu võistlusest väljas ja me oleksime nagu ühe etapi kaotanud. Tegelikult me ei ole seda kaotanud, sest me oleme kogu oma hinge ja soovi andnud valimisliitudele. On selge muidugi, et ega see lõplik hinnang saabki 2019. aasta valimistel selgeks, et kas me oleks pidanud nüüd tegema siis mingit suurt erakonna propagandat lihtsalt selle mõttega, et Riigikogu valimistel hästi hakkama saada või me tegelikult üritame ajada kohalikku asja. Mina olen seda meelt, et me peame ajama kohalikku asja ja meie inimesed ajavadki seda. Aasta aega tagasi oli meil endal ka sees natukene see, et kuidas haldusreformi järgselt valimisliitud üldse nagu välja tulevad, kas tõesti parteid panevad oma osakonnad kokku ja võtavad kohapeal võimu, siis täna vaadates olukorda seda öelda ei saa, et kui 143 valimisliit on registreeritud ja omavalitsusi on 79, siis see näitab, et tegelikult ühe omavalitsuse kohta on 2 valimisliitu. Kuidas sina hindad seda meie seisukohta või mis sa nagu näed, et kuidas seda võib-olla nagu paremini valijale rahti seletada, on see niinimetatud toiduahela lõhkumine partei mõistes? Mina vaataksin seda veel kolmanda nurga alt, et uute ja kohalike inimeste aktiivne kaasamine üldse riigi asjadesse ja kohalikesse asjadesse, et kui Tallinnast võetakse need viimasedki kohad ära nüüd Riigikogu liikmete ja nende esindajate poolt, siis kohalik ei pääsegi poliitikasse. Teiseks, kogu see kaheltoolil istumise seadus vähendab võimalust inimestel osaleda ja kolmandaks nad ei pruugi jõudagi seda kõike teha. Ja see rikub kindlasti võimude lahususe sellist üldist põhimõtet, et kohalik võim peab ikkagi olema iseseisev üldisest keskriigi aparaadist. See on nüüd puhas selline partlus ja inimeste petmine, et kuulsad näod ministritoolidelt tulevad kandideerima. Tegelikult neid üldse see teema pikemas vaates ei huvita, nad tahavad oma parteile tuua hääled koju ja sellega petetakse konkreetselt valijaid. Ka Vabaerakond on käinud telkidega laatadel ja linnades väljas. Siis inimeste tagasiside on tõesti selline, et saadaks aru väga hästi sellest partlusest ja kahetooliseadusest, et nagu me mäletame, siis Vabaerakonna tegelikult 2 korral ka selle Riigikogus eelnõu üle andnud selle partluse tühistamiseks ja ka mandaatide tühistamiseks selliselt, et uus mandaat siis tühistaks eelmise, mis ei ole kummagi koalitsiooni ajal nii eelmise kui ka tänase ajal tegelikult läbi läinud. Tänane Riigikogu juhtimisstiil on selline, et ainult koalitsioonierakondade ettepanekud lähevad läbi,
opositsioon võib muneda või kuldmune, need visatakse koheselt minema, sest et see ei ole õige inimese tehtud. Kui selle idee oleks tulnud välja mõni koalitsioonierakond, see oleks igal juhul läbi surutud, aga see ei ole nagu sellistele erakondadele võimul püsimiseks kasulik idee ja sellepärast võimul olijatena kindlasti jäävadki selle vastu võitlema. Jah, Vabaerakond on selles mõttes kindlasti nüüd uut suunda sellega näitamas ja niimoodi ukse lahti teinud, et kui varasemalt oldi ka harjutud, et erakond ja partei peab kindlasti nii riigi tasandil, kohalikul tasandil, Euroopa Parlamendi tasandil ja kõikjal muul oma lipuga minema, siis ma usun küll, et see meie julge käik leiab ka järgmistel valimistel juba järgimist. See küsimus ei olegi meie inimestes, vaid see on valimisliitlaste ja kohalike inimeste julgustamises üldse kaasa tulla, et see on tore, et meie inimesed kandideerivad, aga mina näen selles veel toredamat, et kohalikud inimesed kandideerivad ja nad saavad tulla kodust välja oma mõtete ja plaanidega, neil ei ole risti ees need Riigikogu pardid ja muud linnud. Ja sealt tagasi vaadates veel kord, siis oluline ongi see, et otsustajate hulk suureneks, rohkem tuleks inimesi sellest nii-öelda altpoolt üles kasvaks poliitika ja see, mitu inimest nüüd Vabaerakonnast konkreetselt kuskil osaleb, see on nendele inimestele endile väga kasulik, et nad saavad ka poliitilist kogemust ja jõudu juurde kohalike asjade tegemisel, otsustamisel, aga Vabaerakond siit kindlasti ei lähe võtma mingi erakondliku punkti, et nüüd mitu inimest kuskil osales. Meil on hea meel, kui meie inimesed osutuvad edukateks ja hakkavad neid asju ajama, aga see ei ole kindlasti eraldi eesmärk. Tallinna linnas on meie inimesi tegelikult ju kõikides valimisliitudes. See tähendab seda, et Vabaerakonna selline maailmavaade kui valimisliit ehk siis vaba olek kohalikul tasandil on ennast õigustanud, kuigi siin kindlasti tuleks märkida seda, et loomulikult kõik valimisliidud üle Eesti ei ole kogukondlikud valimisliidud ja nii mõnigi võib rikkuda kogu selle valimisliitude kuvandi, aga eks ta alati nii ongi, et lõpuks taandub ikkagi ka väga palju asi inimestel. Ka see aspekt oleks võib-olla oluline välja tuua, et kuna haldusreformi tulemusel nagunii volinik arv täna drastiliselt väheneb ja kuna ka selle kahetooli seaduse ehk selle partluse legaliseerimisega, mis nüüd nendest valimistest alates lubatud on, vähendab samamoodi nende inimeste arvu, kui saadikud kandideerivad ja ministrid, et tegelikult neid kokku on üle 100 ju tegelikult, kes lähevad küsima teist mandaati, ehk siis nad tahavad olla kahe mandaadiga korraga ühel ajal ja mõistlik oleks kindlasti anda suuremal osal inimestele ju otsustusõigus, et ministrite ja Riigikogu liikmete kandideerimine ju tegelikult vähendab seda ja kuidas sulle nagu tundub just nende ministrite praegune hoiak, et kui me oleme ka seda teemat nagu Vabaerakonnana üleval hoidnud ja öelnud, et ministrid tegelikult petavad valijaid, ehk siis seadus ei luba neil tegelikult volikokku minna, siis tuleb mõni minister ja räägib, et ei, et tema läheb mandaati püüdma linnapeaks. Muidugi see on ebaeetiline, kui ta seda ainult lubab. Tahaks näha mõnda neist, kes siis pärast oma lubaduse täide viib ja tõesti ministri kohast loobub või oleks ka viisakas, kui Riigikogu kohast loobuks ja läheb siis tõesti kohaliku asju ajama, müts maha nende inimeste ees, aga need, kes nüüd on valimistel osalevad ja pärast on kadunud, ei võta ühte ega teist mandaati või tähendab ei võta kohalikku mandaati ja sisse tulevad inimesed, keda me tegelikult ei ole valinud, võt see on petmine. See, kui inimene lubab, et ta valituks osutuna astub oma eelmisest postist tagasi, tööpostist, see on minu jaoks täiesti aktsepteeritav ja seda ka Vabaerakonna eelnõu pakkumine sisaldas, et kui viimane mandaat tühistab eelmise ja kui seda täna tehakse juba vabatahtlikult, siis ma ei näe selles mingit probleemi. Kas see on nagu sinu meelest nagu ka natukene võib-olla silmakirjalik, et kui minister samaaegselt võib-olla kui ta peaks olema kuskil ministeeriumis ja tegema Eesti riigi heaks tööd, jagab kuskil poes kommi ja kutsub enda poolt valima kohalikku volikokku, et kuidas sina seda nagu Tallinnasena? See on ikkagi see puhas partlus ja inimeste petmine,
aga no ütleme siis humoorikalt niimoodi, et inimvõimetel ei ole piire ja ju nad siis suhtlevad selle ajal inimestega, äkki nad saavad ka oma ministritööks 2 vajalikku lauset kellelgi kuulda, mida riigis peaks paremini tegema. Aga kindlasti see ei ole sihipärane ajakasutus ja väga paljusid asju jääb riigis tänu sellele tegemata. Aga muidugi meie ministrite tasemeid arvestades võib-olla ongi hea, kui mõni lollus jääb tegemata. Võtta seda kriitikat, mida just ka mõne ministriga mõnel laadal kohtudes, kus nad on väitnud, et me võtame neilt ära põhiseadusliku õiguse sellega, ehk Vabaerakond tahab võtta tänastelt ministritelt ära põhiseadusliku õiguse kandideerida ja osutuda valituks. Et kuidas sa seda nagu hindad olukorras, kus tegelikult ministeri volikokku minna ei saa? Ma hindan seda meie seadusloome praagiks. Kui seadusloomes ongi sellised augud sees, siis jah, härradel ja prouadel on õigus seda väita, neil on õigus kandideerida, aga selle me juba käisime läbi, kui nad pärast valiksid selle uue positsiooni, siis on kõik hästi. Kui nad seda ei tee, siis nad petavad järjekordselt ikkagi valijate ennast, kuigi neil on õigus seda pettust läbi viia, aga see on puhtalt meie seadusandlusauk. Meil on kindlad erialad, kus on praegu juba kandideerimine keelatud. Ja see võiks olla ka siis väga selgelt välja öeldud kõigi ülejäänute kohta, kes ei tohi kandideerida seoses oma ametipositsioonist. Aga toome veel kolmanda sellise väikese poole siia juurde, on see ebavõrdsus tegelikult valimisliidud versus erakonnad valimistel, kus Riigikogus olevate erakondade osakonnad saavad keskkontori poolt rahastatud, ehk siis 5,4 miljonit jagatakse ju erakondade vahel igal aastal ära ja nad kasutavad seda puhtalt ka kohaliku volikogu kampaanias olukorras, kus valimisliidud ei saa tegelikult ju sentigi. Mis sa sellest vaatad, kui ka suurima omavalitsuse inimene, täna Tallinna inimene, et siin on see võib-olla veel kõige drastilisem, kus nagu näoplakatid on terve linn täis, seal on erakonna kontor kinni maksnud ja valimisliitlased siis peavad puhtalt oma rahast ja oma ajast seda kõik. No selge see, et siin on ebaterve konkurents ja siin Vabaerakond on oma seisukohti üsna selgelt väljendanud ja ka kindlasti veel väljendamas. Me plaanime muudatust tuua erakonnaseadusse ja ka valimisseadusse, mis sellised ebavõrdsused likvideeriks. Me oleme mõelnud sellele, et kui erakondade rahastamine jääb, siis võiks seda poole võrra vähendada ja sealt osast veel osa anda ka teiste Lääne-Euroopa riikide eeskujul valimiskulude katteks ka valimisliitudele. Siin vaidlused muidugi käivad, et kas enne valimisi või peale valimisi. Mina isiklikult olen sellel seisukohal, et kui seda raha anda, siis just endamiseks valimiseelsel perioodil juba kinnitatud nimekirjadele, siis oluliselt võimaldaks paremini tulla uutel jõududel ja sellistel, kellel ei ole riiklikku rahastust täna olnud ja kes tõsiselt peavad ainult oma rahakoti peal seda tegema. Olles nüüd teist korda kandideerimas Tallinnas Vaba Tallinna kodaniku ridades ja omamata selleks ei riigilt ega siis ka tõesti erakonnalt mitte sentigi abi, siis see on päris valus rahakotile ja meil jäävad väga paljud asjad puhtalt sellepärast tegemata, et me ei saa seda endal rahaliselt lubada ja see võib-olla ei olegi seda vaja, aga kui ikkagi võimuerakonnad ja riiklikud erakonnad, riigi poolt rahastatud erakonnad saavad lubada endale seinasuuruseid reklaame, siis see tekitab neile eelise. Nii et jah, ma olen seda nõus, ebavõrdsus on, aga selle vähendamisel on erinevaid teid. Kõigil raha ära võtta, mis tundub ka ebareaalne, või siis kõigile võrdsemalt jagada seda raha. Tihti on küsitud, et te tahate veel raha juurde poliitilistele ühenduste riigieelarvest, siis tõesti fakt on ju õige, et me ei ole rääkinud raha juurde saamisest, vaid pigem tänastest summast sellest 5,4 miljonit siis poole jagamisest valimisliitudele ja pool siis jääks erakondadele, et oleks selline võrdsem loogika, kuna kohalikud valimised on pool sellisest valimistsüklist tegelikult on ja et see on nagu oluline. Mõlemad ju ka oleme valimisliidus täna hetkel kandideerimas, mina Ühineva Selva vallas, mis luuakse ja tõesti ka seal on ju 14,500 elanikku on ju ja on ka meie valimisliit aru saanud, et ilma rahata kampaaniat ka sellises omavalitsuses tegelikult ei tee, et kui võib-olla väikeses vallas, milles oli 1000 elanikku, oli seda lihtsam teha, et sa jõudsidki võib-olla kõik talud ja majapidamised läbi käia füüsiliselt, mida me oleme ka kunagi teinud, siis täna kandideerides seal
valimisliidus 14,500 elanikuga vallas on see jube keeruline ja kui me vaatame just neid erakondade nimekirju, kus nemad on suurelt klantstelkidega igal laadal väljas kommi jagamas ja pannkooki küpsetamas on ju, ja neil on aega nagu tohutult, sellepärast et seal kandideerivad maavanemad, riigiametnikud, linnavalitsuse ametnikud, riigikogu liikmed, siis meie oleme selles mõttes ju tavatöötajana natukene ebavõrdses seisus on ju, et ma tuletan sulle, Märt, meelde, et miks Vabaerakond üldse loodigi, see oligi, et tulime muutma poliitilist olukorda Eesti riigis, et ega siin tehniliselt riigi juhtimisel ju väga suuri muudatusi ei annagi teha, sest riigil üldiselt läheb ju hästi, aga just sellise poliitilise ülesehituse, poliitilise struktuuri ja erakondliku ja üldse inimeste kaasamise küsimuses on meil väga palju veel teha ja seda tuligi Vabaerakond tegema. Lisaks sellele, et meil on ka omad nägemused majanduses, tervishoiu muutmises, sotsiaalhoolduse muutmises, aga ikkagi põhiline on see, et kuidas inimesed oleksid paremini kaasatud, kuidas inimesed saaksid poliitikaprotsessi kontrollida, ehk siis halb sõna, kuidas me vabaneksime kartellistunud poliitjuhtimisest. Nii et me teeme seda igapäevaselt ja see võitlus ongi meie tänane võitlus. Ja selline ise hakkama saav ühiskond, kogukondlikult alt üles otsustusprotsessiga liikuv ühiskond on loodetavasti Eesti tulevikumudel ja Vabaerakonnana oleme me seda vundamenti nüüd juba 3 aastat ladunud ja laome kindlasti ka edaspidi. Aga tõmbame täna otsad kokku ja kutsume loomulikult kõiki minema kastide juurde 15. oktoobril andma oma hääl ja kohtume juba järgmistes teemades meie stuudios. Aitäh ja tänan kutsumast ja jälle nägemiseni. Kõik head.